sāsāakha, Mister Goalkeeper, goalkeeper na, i leidalei, i leidalei, i leidalei, i leidalei hi kasuila, goal hi ina mayondalei, ina maphunei da ana yonkhuirangda. Hello. Hithāda kachithei sāmidalei, gari mapubingna ningsanglāk eina nganāmilu, da lushida gari khani number pāshokmidalei, hi khani hina kathāwui longli sai sāmi khavai podalei, khare sāda MN01A S7763, latluishida MN01A S7763. Kakhaneli MN06L B6406. Latluishida MN06L B6406. Gari khani, mapu khani hina khavao khon hi shāda leiakhava, naniwui gari chi kathākli side sāmi khavai khayākshi eina polidalei. Latluishida MN01A S7763. Kakhaneli MN06L B6406. Latluishida MN01A S7763. Kala kakhaneli MN06L B6406. Gari mapu khani hina khavao khon hi shāda leiakha, kathākwui longli side sāmi khavai khayākshi eina podalei. Gari mapubing, gari mapubing, nana haida khalei, nana park sāda khalei chi, atam, apam machāthura jiakha, yaruibingli disturb sāhaowa, chiwui vang eina nathumna sāpaiakha, gari haikhavai chi mathālāk eina yangmilaga park sākapai apamli kasāmilāklu kajila request sāngaidalei. Aruiva khangareo vakshong aruiva prize sāluishitse. Khangareo vakshong aruiva prize sāluishitse. Throw in hi Saikul jersey number 4 na khuikhavai khangarān sāhaira. Mathālāk panglāk tālāk eina rāshungmi. Here number, number na mathālāk kahaiya, mathālāk kahaiya. Goal attempt sāya, goal attempt sāya kha, Mister Goalkeeper na, goalkeeper na yonkhuiphunga. Khikha mathāmara, sākashi leihaowa. Khikha mathāmara, chila sāyilala. Khikha mathāmara. Pingpanglāk kahaiya, shaplāk kahaiya, yaronnaobing mangna, khikha mathāmara, hunna khaoya longli. Thui, kakar thuiluishitphunglaga, khangasā, ngareo kasā chi, thāda thuingareo leihaoki kajina, yaruibing khangachee masālākalu, football da phāshok khamiya pa china, hithāda sāchupailāk eina phāshok mihai sāya, chiwui vang, khikha mathālākmara kaji hi, yaruibingna hāngngailāk haowa, khiwui vang khala jiakha, pi zangkahai chiwui vang, kongli zangkahai chiwui vang, ngacheehai sāpaishina kajiwui vang, yaruibingna hāngngailāk haowa. Throw in, throw in hi jersey number 22, Mister Tuishim. Mathālāk eina rāzangmi, haophokluishita, haophokphungda, jersey number 11 na khuishita, 11 na mathālāk eina, mathālāk eina cross sāsangluishita, defenders na clear sāsangluishita, number na tangpai khuishita, Elphung throw in number na, Elphung throw in number, heading pass sāakha, miss pass sāthuihaila. Saikul jersey number 8, Fred Petty mathālāk eina kazangmi, kathang sāpai ngahomda, sāzangda ngahomdai, sāzangda ngahomdai. Mister Goalkeeper na rimeithuida, ball speed pass li, pāngarokna goalkeeper na rimeithuida, haophokluishita, jersey number 22, Mister Tuishim, mathālāk eina, Mister Mayakhuili mi, Mayakhuili chingphungle, Mayakhuina Mister Tuishimli pass sāluishita, Tuishimna mathālāk Number 11, Mister Theimi, Mister Theimina kathak sangkhavai, cross sangkhavai sāikha. Nganaishok thuihaida, leishilāk eina nganaishok thuihaida. Throw in hi Phungtharwui jersey number na mathālāk eina sangmi. Crossing sāsangmi, line, Saikolwui line mak, ayarvak sachang nang homdaiakha, Mister Defenders, jersey number Defenders, jersey number Defenders, Saikolwui side back, jersey number 4. Jersey number 4 na mathālāk eina clear sāshok nang, ayar shok thuihaida, throw in hi, jersey number 22, Mister Tuishim, mathālāk eina rāsangmi, jersey number 7 Mishim, Tuishimna shimhunle. Number na vāngapai, vāngapaiakha ayar shoklo haida, jersey number 47, Saikolwui jersey number 47, Mister Ngarancham, Mister Ngarancham Awungsina. Kathak kathā ball chi, jersey number 4, Phungtharwui jersey number 4 na. Side back na mathālāk eina sangmi. Kathak kasang ball chi, number na kathak taiakha, apāng sāsai, maningmana, football kachi hiva, akhei eina ngareoki kachi. Apāng masāthuipaimana da, apāng masāthuipaimana, football kachi, apāng eina ngareoki kachina da. Matuiya sai, chiva foul na apāng sāpai. Foul na, chiva handball. Free kick. Free kick. Jersey number 14, Mister Pangwei, jersey number 14. Jersey number 14. Free kick, mi yangmaman, position yangmaman dali. Referee na khamiya mi phuka. Mister Hongrem, mathālāk eina sangmi, mathālāk eina kathak sangmi. Number na, heading eina goal attempt sākhavai sāikha, kalāshilāk eina, nganaishok, ngapatshok thuihaida. Number 7, tālāk kahai, tālāk kahai goal attempt sāi, tālāk kahai goal attempt sāikha. Number goalkeeper, Saikolwui goalkeeper na, paikida na yonthui phangda, haophok sangmi shide, number 47, Mister Ngarancham. Side back li mili shide, handa li shide. Mister Ringam, Mister Ringam li pass. Mister Ringam na ila hāngda lei, iwuilila pass sārāpai da hoikha. Khangatei mathākhamei leihaida, tāmeida kapsangmi shide, haophokli shide, number 11 na shimhun shide, number 11 na mathālāk eina line kapsangi, kapsangikha, khipākha maleisāmada, kalāshilāk eina khipākha maleisāmada. Saikolwui defenders na pailāk eina clear sāsangi, kathak sangmi shide, line kapsangi, kathak sangi, kathak sangikha. Mister Referee, Mister Second Referee na, maningmana, maningmana, makhayā leida, makhayā leida. Ishi Saikol, ishi Phungthar maleiakha, ishi Saikol mang matāpaimana. Chiva football wui rules li, chithāhai kachiva offside na, chiva mamayāmana, makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol na, haophokli shide, defenders na mathālāk eina thāsangmi, tālāk eina thāsangmi, number na heading pass sāikha. Nganaithuida, miss pass sāthuida, jersey number, Mister Mayakhui, Mister Mayakhuina cross sāungkhavai sāikha. Ngalei level na ka, aphei na ka, khalei. Kateokha makhaithuida, ayar shokthuida, goal kick, goal kick hi. Saikolwui jersey number, Khuikhui Awungshi. Mi yangkhui phungda goal kick mathālāk eina thāsangmi, kathak sang ball chi, number 11, Mister Theimina control sāikha, control sā chi panghaida nganaishok thuida Mister Mayakhui pāngda sangmi, Mayakhuina side change sāda, side change li pass sāvāda, mathālāk eina kathak vāmi, kathak khavā ball chi, number defenders na kathak sangmi shide, kathak sang ball chi ngahomda lei, sachangda ngahomda lei, Sikui thāda ngahomdai, Mister Team Captain, Saikolwui Team Captain, Sikui thāda ngahomdai kha, maningmana chao, Mister Referee na makhamayā leimana chao, khiwuivang khala jiakha, football wui rules li makhamayā zangmihaowa, nawui aphei kakazang chi, nawui vāyong kasang ara chi, ara matānā thura, football wui rules li mamayā thura da, Mister Referee na makhamayāwui sign miphunglaga, haophokli shitki jaira, free kick, jersey number 5, Phungtharwui, jersey number 5 na, jersey number 5 na kathak khavai, position yangmangda lei. Mathālāk pangla tālāk eina thāda, thākatā ball chi, defender jersey number 4 na clear sāphunglaga, ayar shokthuida, ayar shokthuida. Kachithei sāluishitda lei. Gari number MN10A S7763. MN01A S7763. Kala MN06 LB 6406. MN 06 LB 6406, MN 07 DO 240. Nashi kathumina park sāhaida khalei chi, kha nathumli side sāmilu da request sāhaida lei. Chieina kathāwui lungli nathumna kha park sākahai chi kha side sāmihaolu da request sāluishitda lei. Kala chieina shungda Unit kachivali kachithei sāluishitda lei. Unit kachivali kachithei sāluishitda lei. Aja volleyball match maleimara. Aja volleyball match maleimara. Kala first match, football first match hi kutkahaiwui thili. Kakhane match hi Lamlang versus Sirarakhong leida khaleina. Chieina team khanili first half katā eina volleyball court li kha report sāmilu da request sāda lei. First half katā eina team khani Lamlang versus Sirarakhong reoki kachina. Chieina team khanili report kha sāmilu volleyball court li. Ringphai, ringphai, ningshiya, ishi Zingtun, ishi Zingtun comperes bingnala apam atam chālāk eina kupsang khavai, kupsang khavai mathālāk eina announce sāmilākda lei, announcer bing mathālāk eina announce sāmida lei. Athumna hiyākha mathāda announce sāmida khalei, hiyākha mathāda vaomida khalei hi ithum, athumwui kahāng manganāsila, athumna vaoda khalei chi ithum manganāsangsila, ringphai, athumna atam atamwui athishurda. Kala yaruibing ringphāmei khavai, yaruibing convenient sāmei khavai da mathālāk eina chishatmida khalei hi ithum mathālāk eina nganākhuiphungda athumwui, athumna vaomida khalei chiwui azingli mathālāk eina kahāng nganāda kupsangkhuilāksa kachi hila request sāngaiya, rāzangda khalei campers bing, units bing katongali request sākhangaina. Corner kick. Match wui khare corner kick. 50 kakazunga Sangmayang Sports wui corner kick. L Phungtharwui second corner kick. L Phungthar jersey number mathālāk eina kathāna, kachākhong ball chi goal area li mathālāk eina ungzanglāka, kha number na goal attempt sākhavai sāi. Ball chi control sākhui khavai sāi kha, kala shilāk eina nganaishok thuida goal kick. Goal kick. Goal kick hi Seikorwui number, Mister Machuk. Mathālāk eina kathak sangki, kathak sang ball center lang sangsangi, kha miss pass sāthuida. L Phungtharwui number 22. Kathak sangluishit, number 11, number 7 li pass sāluishit, kha miss pass sāthuida. Number 8, number ngapaingarokda lei. Number 8, side defense, Seikorwui side defense na mathālāk eina number li miluishit, handal back pass sāluishit, number 8 captain li miluishit, Seikorwui captain. Mathālāk eina cross sāsangi, sāzangda ngahomda lei, ngahomdai, ngahomdai, kha ball pana kateokha speed thakmei thuida, ayar shokhuida, throw in. Mister Hongreiwungna singphungda lei. Phungtharwui defenders. Mathālāk eina kathak sangmi, center lang sangsangi. Number 22. Phungtharwui jersey number 22 na pass sāi kha, miss pass sāthuida. Seikorwui jersey number na, defenders na mathālāk eina kathak sangluishit, jersey number 11 na singphungda lei. Phungtharwui jersey number Mister Lanmi. Seikorwui defenders na kathak sangluishit, number 10 li pāngda sangi. Number na mi yangkhuiphungda. Wing mak, wing ni, line ni mathālāk eina passing sāi, Mister Theimida pass sāi, kha Theimina control sākhui khavai sāphungda, ayar shokhuida, throw in ni, Phungtharwui jersey number Mister 22 na, number li miluishit, back pass sākhuiphungda, 22 wuili hanungluishit, Mister Tuishim. Ayar shokhuida, Tuishim, Mister 22, Tuishimna mathālāk eina sangmi, number 5 na singphungda lei. Phung khavai sāi, phungsang khavai sāi kha, nganaishok thuida. Seikorwui jersey number Mister Ngaranjam, mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi. Phungtharwui side back, jersey number 27 na, seihungda lei, 27 na clear sāsang khavai sāi kha. Ayar shokhaida. Throw in, jersey number 27, sir, Yureihor. Mathālāk eina rāzangmi, jersey number 7 li rāzangmi. Back pass sāluida mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball ngahomda lei, sāzangda ngahomda kha. Mister Goalkeeper, Seikhorwui goalkeeper. Mathālāk eina yangluida kathak sangmi shide. Phungtharwui side box shong sāzangda ngahomda lei, sāzangda ngavaida lei. Jersey number na kathak kasang ball chi hantālu shide. 11, Mister, jersey number, Mister Thembai. Thembai na mathālāk eina kathak sangmi shide. Kathak kasang ball center la angda sangmi. Number 47 zungli. 47 na Mister Ngaranjam, Mister Ngaranjam na Mister Theimi li mi shide. Mister Theimi maningmanei jihaowe. Mister Referee na maningmanei jihaowe. Football wui rules liva ishi Phungthar maleiakha ishi Seikhormang matāpaimanei. Chiva football wui rules liva chiva offside nei. Chiva mamayāmanei da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol mili shitphalunglaga, mili shitphalunglaga free kick. Free kick hi jersey number, Phungtharwui jersey number, defenders na free kick khangan sāhaira, Mister Sonyo. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi jersey number Mister Ngaranjam na kathak sangmi shide. Kathak kasang ball chi Phungtharwui side box shong sangmi, defenders na mathālāk eina clear sāsangmi shide. Maningmanei jihaowe, Mister Referee na maningmanei jihaowe. Ngawok zangsālala, okar zangsālala, wayong zangsālala, ara tāki kaji. Nawui chi mawong matānāmanei, ara matānāmanei jihaowe. Chieina makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol mi kha. Free kick, Mister Hongreiwui. Free kick wui vang, position yangmamanda lei, mi yangmamanda lei. Mathālāk eina, mathālāk eina thāda, tālāk kahai goal attempt sāi kha, Mister Goalkeeper na yonkhuili shide. Mister Machuk, Mister Machuk na yonkhui phungda side back li mili shide. Mister Theimi na mathālāk eina kathak sangmi shide, kathak kasang ball chi center la lungli kapairok lei, number 4, jersey number 4 na mathālāk eina cross sāsai, ngahomda sāzangda ngahomda ye, sāzangda ngahomda ye kha Mister jersey number Machuk na clear sāsange, center la lungda zange, jersey number 22, Mister Tuishim na number 4 li mili shide, number 4 na pass sāi, Mister jersey number li, Mister Ngaranjan, Ngaranjan. Number Kuikui, number Kuikui na shibule. Jersey number captain Kuikui na crossing sāi, crossing sākahai ball chi khipākha maleisāmada defense clear sāphunglaga ayar shokhaida. Mister Ngayobong. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, chuilāk eina kathak kasang ball chi, number na heading sāi, khanganai tāthuida. Nganai tāthuida, Mister Ringyam na ball tāthui khavai sāi kha, makhamayā leida, makhamayā leida. Free kick. Free kick chance khuikhavai khangarān sāluira. Phungtharwui jersey number na free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei, free kick wui vang. Phungtharwui jersey number, jersey number mi yangmaman, position yangmaman hangda. Mathālāk eina, mathālāk eina thaiungme, thaikhawung ball chi jersey number defenders na heading eina clear sāsangmi shide. Clear sāsangmi, clear sākasang ball chi number 22 wui pāngda zange, Mister Tuishim. Mister Tuishim na mathālāk eina kathak sangmi, defenders, Seikhorwui defenders na clear sāsangmi shide. Jersey number 7, Mister Thempai wui sangsange. Thempai na number li pass sāi, number eina number ngapai ngarok phunglaga. Seikhorwui number na kathak katā ball chi Phungtharwui number na cross sāsangmi shide, number na sāzangda ngahomda ye, kala shilāk eina ayar shok haida, ball pana kateokha speed thakmei thuihaida, ayar shok thuihaida. Goal kick. Goal kick hi Seikhorwui jersey number kachipāna khuinik lei. Goal kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Mister Machuk, goalkeeper. Seikhorwui jersey number Mister Machuk. Mister Rinngam, Mister Rinngam, side back, singmung lei. At that time, 1 minute at a time. First half wui vang, 1 minute at a time. Haophok luira, haophok luira. Jersey number, Phungtharwui jersey number ngahomda ye, cross sāwang khavai sāzangda ngahomda ye kha, ball pana kateokha speed thakmei thuihaida, ayar shok thuihaida. Goal kick, goal kick chance khuikhavai khangarān sāluira. Mister Manchu, Seikorwui goalkeeper. Mathālāk eina attack sangmiluishita, kathak kasang ball chi, jersey number Mister Akuina, just control sākhui phunglaga, back pass sāluishita, number 37. Singmungli, makhamayā leiluihaowa. Mister Referee na, makhamayā leiluihaira. Mister Ringam, jersey number 8, Seikorwui side back, jersey number 8, Mister Ringamna, free kick wui vang, mi yangli, position yangli. Yangkhui phunglaga mathālāk eina, jersey number 47 li kathak sangmiya. Kathak kasang ball chi, Mister Number na kathak kasang ball chi, class chilāk eina, ayar shokda, kateokha pangnaida, ayar shokthuida. Maningmana, offside na, offside na jihaowa. Offside, offside na jihaowa. Ina free kick, jersey number, defenders number, mathālāk eina kathak sangmi. First half, first half. 50 kakasung, Sangmayang Sports wui. 50 kakasung, Golden Jubilee wui. Khare match wui first half hi, Seikhor 0, Phungzar 0 da draw eina first half tāhaira. Shimli pamda khalei avā avā, ngasotnaobing, kala rāzangkahaiya units bingwui ngasotnaobing, khangareo hi kachangkhat yangngaida lei, khangareo hi zingkumna rāsang mamān. 2024 li ngareo kasā chili mathāmeikhar eina 2025 li rāngareoluilākda lei kaji hi, sākhi sāngarumlākda lei kaji hi, rāzangkahaiya units bing, team bing, kala ramnaobingli khangot sāngai. Ithum witness sāngarumlāksa, khiwuivang khala jiakha khangareo hi mathāhaowa. 2024 li ngareo kasā chili, aja 2025 li rākhangareo hi mathāmeikharlāk haira kaji hi yaruibingla witness sāngarumngaida mahotngailāk haowa. Hithāda khangot sāngaida lei. Second match li ngareokida khalei team khani, Lamlang eina Sirarakhong. Nanishinala sāpaiakha, khangarān sākhui phunglaga volleyball court li kha report rāsāmihaolu kaji nanishi team li khayākashi eina pongngaida lei. Lamlang eina Sirarakhong. Nanishili khangot sāngaida lei. Ali Phungzar eina Seikhorwui first match hi kupsang kaleo atam masāngasakra nanishiwui match la haophok haowa, chiwui vang eina khayākashi eina Sirarakhong eina Lamlangwui players bingnala khangarān sākhui phalungda volleyball court li report rāsāmihaolu kaji hi mahotngaida lei, ningshilākra. Seikhor versus L Phungthar haophok khavai ngarān pinghaira. First half li score line li Seikhor 0, L Phungthar 0 da 0-0 eina ngareoda khaleina. Second half liva Seikhor lapai, L Phungthar lapai, team khaninili score line chi 1-1 da poda khaleina. Chieina team khaninina spirit leilāk eina, lungsanlāk eina score sākhavai ngarānlu kaji team khaninili wish sāngaina. Center line haophok khavai team captain, Seikhor team captain, back ball to jersey number 8, back ball to jersey number 47, 47 li mitālaga, number Seikhorna singphungda lei. Right winger, head sālaga Seikhorwui number back ball sāluishithaira, number na khuishok khuikahai ball chi goal phung lemchingli number keeper, number L Phungthar da hithāda attempt sākhavai sāakha, defender, Seikhorwui defender na clear out sāluishithaida. Throw in hi, Seikhorwui jersey number 14, Mister Hongwei na khuikhavai ngarānluishitda lei. Mathālāk eina throw hi goal phung lemchingli throw sāungmiakha number head out sāluishithaida, head eina clear out sāluishithaida, corner chance. First corner chance hi L Phungtharwui number na khuikhavai ngarānda lei. Yangkazakzak khuilaga, L Phungtharwui number, yangkazakzak khuilaga, goal phung lemchingli kathukhui kathukhui ball chi, number 27, 27, L Phungtharna head eina attempt sāakha, kala shilāk eina out shokthuihaida, goal kick chance hi keeper, Seikhorwui keeper, Mister Machuk Leisanna khuikhavai ngarānluishitda lei. Kathakshangli khalei ball chi number head eina flick sālaga, 66. Head eina phungda mamanda lei, line li, number head L Phungthar out shokluishithaida, throw hi Seikhorwui jersey number 47, 47. Throw miluishitlaga 66 li miluishitda, back ball to number li milaga, number na mathālāk kahai crossing sāakha, out shokthuiluishithaida, goal kick chance hi Mister Ngayobam, L Phungtharwui keeper na khuikhavai ngarānluishitda lei. Next match li ngareokida khalei unit, ngareokida khalei team, nashiwui player list wui aming kharā misangmilu. Lamlang versus Sirarakhong ngareoki kajina, chieina kathakwui alungli player list chi kharā misangmilu. Kala zingtunnaobing, sangmayangli rāzangda khalei zingtunnaobing, ithumli instant photo printing service hi peimi vishumli samphangmida khaleina. Nathumna ama kapkhangai apamli vākapkhuipaira, athumna claim eina kapmira, kha printing service wui hi nana aman mikaki kajina, nawui kapngarumkhangai, kala nana kapkhuikhangai apamli vākapkhuilaga instant printing service hi peimi vishum TRYC office chili samphangda khaleina. Memory wui vang vākapkhuisālu, kala shimli ringphālāk eina khuiungpaisālu chiva hi hāngngaida lei. Free kick hi Mister Hongriung kala jersey number 10, L Phungthar nganingda khaleina, kachivana kick hi khuini khalei, jersey number 10, Mister Mayakhui, Hongriung nganinglaga, jersey number 10, Mister Mayakhui na mathālāk kahai shot khuikhavai sāakha, block sāluishithaida aruila, Seikhorwui side vak, Mister Mayakhuina singphungluishitda lei, number Mayakhui ngapai ngaroklaga, number Seikhorwui number na pass Mr. 7 team captain Mr. Akui li pass mishoka kha miscontrol sāhaida out. Out shokluishithaida throw hi Mr. Hongrewung, L Phungthar, throw miluishithaida number Seikhorna clearance miluishitlaga. Aruila L Phungtharwui jersey number 5, 5 na singmung pass sālaga miss pass sāluishithaida. Center line wui eina jersey number 4, L Phungtharna kapta mikahai ball chi number panglāk eina kharomdai kha out shokthuiluishithaida goal kick chance hi, goal kick chance hi Mr. Machuk Leison, Seikhorwui keeper na khuikhavai ngarānluishitdalei. Seikhorwui keeper na yangkazakzak khuilaga kathak shangmikahai ball chi Mr. Mayakhui control, L Phungthar team captain, L Phungtharwui team captain na singshokkhui, cut sāshokkhui khavai sāya kha defender, Seikhorwui defender na clear out sāluishithaida throw hi L Phungtharna khuimiluishithaida number miss pass sāhaida Seikhorwui number na singphungdalei, Seikhorwui number 7, Mr. Akuina singphunglei team captain, singda phungkhavai, cut sākhuila singda phungkhavai sāya kha Mr. Mayakhui, L Phungtharna intercept sākhuila jersey number li pass miluishithaida, number kapta mikahai ball chi, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, ithumwui center referee, Mr. Tamayo Rakuina mathālāk eina hithāda decision sangmida khaleina, players bing, ithumwui mashun makui yangmida khalei hi, ithumwui mashun makui yangmida khalei hi, village level eina kazat maningmana, chieina athumna yangsangmida khalei hiva, khanuk mangā camera fix sāhailaga yangsangda khalei thāda, ithumli mathālāk eina yangsangmida khaleina, players bing ning mateohaisa, number 14, Mr. Mayakhuina, L Phungtharwui Mayakhuina kick hi khuiluishitlaga, number Akui, team captain Seikhor, Seikhorna clear, head eina clear sāmilui, center line li, number L Phungtharna kapta miluishithaida, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, Seikhorwui number na free kick hi, free kick hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Goal kick hi, goal kick hi, Seikhorwui keeper, jersey number 1, Mr. Machuk Leison na khuikhavai ngarānluishitdalei. Arui first match, 50th kakashunga Golden Jubilee, SSA, 50th kakashunga Golden Jubilee wui first match hi Seikhor versus L Phungthar. First match hi Seikhor versus L Phungthar na ngareomida khaleina. Arui second half ngareohungdalei. Hiwui lungli score line li Seikhor 0, L Phungthar 0 da 0-0 eina ngareoda khaleina. Team khanini pangmeida, pingmeida, kala lungsanmeida ngareomilu kaji hi team khaninili kaphona. Number 7, 5 ngapaingaroklaga khangui khalang khalei chiwui vang Seikhorwui jersey number 47, Mr. na free kick hi thaklāk eina khuilaga center line li, center line li ngapaingarokdalei, center line li number L Phungthar pass to jersey number 5, 5 na singphungda khalei ball chi Mr. Mayakhuili mikaluishitlaga Mr. Mayakhui, L Phungthar, back ball to jersey number 7, 7, 7, back ball to jersey number 4 miluishitlaga 4 na kapchang kapi ball chi 3 and 3, 33. Seikhorwui 33 na singphunglei, number 7 intercept sākhavai sāi. Intercept sākhuilaga, aruila number 7, L Phungthar na singphunglei, back ball to jersey number 4, 4 to 11, 11 na singda phungkahai ball chi center line li singphunglei, khayon khalei chiwui vang. Khayon khalei chiwui vang. L Phungthar na free kick akha, Seikhorwui side vak kathak khavai ngarānluishitdalei, jersey number 1, 4, 14, Mr. Hongrewung na thaklāk eina, thaklāk kahai kick khuiluishitlaga jersey number 10, Mr. Mayakhuili mikaluishithaira, Mayakhuina singphungdalei, Mayakhui 21, Seikhor ngapaingaroklaga Mayakhuina cross sākhavai sāi kha, block out sāluishithaida aruila throw hi, Mr. Mayakhui, L Phungthar na khuikhavai, team captain number 2 and 2, 22, L Phungthar na throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Throw to Mayakhui, Mayakhuili miluishithaira. Mathālāk kahai crossing wui goal phei lemchang number, L Phungtharwui number na singphungdalei, aruila control sākhuilaga L Phungtharwui 202, 20, 21 li mikaluishitlaga, 21 na mathālāk kahaina, mathālāk kahai crossing hi kha number defender na clear miluishitda, arui Seikhorwui number pass, miss pass sāluishithaida, number L Phungthar, Saikorna ngavaingarokda lei, center line li, center line li ngavaingaroklaga, L Phungtharwui jersey number 4 ki, number 11 head da, L Phungtharna head kick, head kick eina hithāda singtāmamanda lei. Saikorwui number na intercept sākhuilaga, number Ringam, jersey number 8 li mikāluishilaga, Ringam, Saikor pass, jersey number 4, 4 li miluishilaga, 4 na kaptāmi kahai ball chi Mister Akuili mitāluishilaga, jersey number 27, 27 na intercept sākhuilaga, 11 li mi, jersey number 11, 47. Ngavaingaroklaga khayon khalei chiwui vang hunnakha ngasāmasālu da ishiwui center referee na chi khami athishurda ngasāmda khaleina. Hunnakhawui lungli match hi resume sāluihaora. Free kick hi L Phungtharwui jersey number 14, Mister na kick hi khuilaga goal phei ngalemchangli, Saikorwui goal phei ngalemchangli number head machiramda number foul sāluihaowa. Foul na da ithumwui center referee na hithāda chichi khami athishurda free kick hi Saikorwui number 1, Mister Machuk Leisanna khuikhavai ngarāluishitda lei. Mister Machukna kathakshangmi kahai ball chi number 20 na receive sākhuilaga L Phungtharwui number 20 na singphungda khalei ball chi center line li back ball to jersey number 7, L Phungthar, left winger, jersey number 10, Mister Mayakhuili kapshongmi kha, jersey number 2 and 1, 21, Mister Saikor, Saikorwui jersey number 21. Mister Soso Lunglengna out clear sāluishitda, foul hi Mister Mayakhuina khuiluishitda, khayon, foul hi khayon khalei chiwui vang, jersey number Saikorna foul hi latluishitda khuikhavai ngarāluishitda lei. Throw hi miluishitlaga number khayon khalei chiwui vang L Phungtharna free kick akha, free kick akha, Saikorwui goal phei ngalemchangli, Saikorwui goal phei ngalemchangli khuikhavai ngarāluishitda lei. Jersey number 10, L Phungtharwui Mayakhui Chahongnaona free kick hi khuikhavai ngarāluishitda lei. Mister Mayakhui yangkachakchak khuilaga L Phungtharwui Mayakhuina mathālāk kahai. Mathālāk kahai. Goal attempt sāi. Kha kala shilāk eina, kala mahailāk eina out shokthuiluishithaida goal kick chance hi Saikorwui jersey number 1, Mister Machuk Leisanna khuikhavai ngarāluishitda lei. Mathālāk eina kapshang khami ball chi 2 and 5, 25, Saikorna receive sākhuilaga line phungda kahai ball chi Mister Somchingna phungzatda lei, ara, Saikorwui Somching, pass to Mister Akui. Akuina singphungda lei, team captain Saikor. Back ball sālaga miss pass sāhaida jersey number 9 na intercept sākhuilaga L Phungtharwui 11 li mishitda, 11 to 10, mathālāk kahai pass shoka kha number 4, Saikorna clearance miluishitda handball zuluishithaida. Handball zuluishithaida. Free kick hi, jersey number 47, 47. Saikorwui 47, 47. Mister Ngaramchang Awungshina kick hi khuimiluishithaira. Kaptāmi kahai ball chi Mister Hongringna head eina clearance miluishitlaga arui L Phungtharwui side vak ball hi yaozatda lei. Saikorwui number 47, Mister Ngaramchang. Kaptā khami ball chi, kathakta khami ball chi mi maleisālāk chukida keeper, L Phungtharwui keeper Mister Ngayopamna yonkhuilaga kathakshang miluishithaira. Center line li head, Mister Mayakhui control, Mister back ball to L Phungthar. Number na singphungda lei. Kapshangkhami ball chi number out clear sāluishithaida. Throw hi Mister jersey number L 27 27 na thaklāk eina L Phungthar wui thāli miluishitlaga. Number L Phungthar, L Phungthar wui 11 11 na singphungda lei. Number 11 to jersey number 10, Mister Mayakhui na singphungda lei, team captain. Left wing eina singda mamanlaga mathālāk kahai, mathālāk kahai through ball akha kapda miluishithaida kha ball china kapangnaobingda out shokthuiluishithaida goal kick chance hi Mister Machuk Leisang, keeper. Number 47, 47, Ngarancham Awungshi na khuikhavai Saikorwui Mister Ngarancham na kathak shangmikahai ball chi number na L Phungthar wui number na receive sākhuilaga number Saikorna, Saikorwui Ngarancham na singphungluishit lei, kapda miluishithaira, Mister Akui ball chi panglāk eina kharamthai kha number keeper na yapam, back ball, number pass, number L Phungthar, L Phungthar, Saikorwui number 8, hithāda box ngapaingaroklaga khayon khalei chiwui vang free kick akha L Phungthar na samphangluishitda, L Phungthar wui number na khuikhavai ngaranluishitda lei. Second half, atamna tāmaman uda, atamna tāmaman uda, score line li L Phungthar 0, Saikor 0 da, 0-0 eina ngareoda khaleina. L Phungthar wui number kick sālaga, number center line li L Phungthar control, L Phungthar 7 kick, 7 na 9 li mitaluishithaira, 9 to 5, 25, 9 eina 25 ball. Corner kick hi L Phungthar wui, L Phungthar na khuikhavai ngaranluishit lei. Hiwui next match, first match hi kupkhaleoda, kakumshida Siarkhong versus Lamlang na ngareora, chieina team khanini. Siarkhong kala Siarkhong versus Lamlang li vao mamangda leilakha, vao mamangda leilakha, L Phungthar, L Phungthar wui number la mathālāk kahai goal score akha sāluishitda, score line li second half ngareomungda lei, hili, hiwui lungli score line li L Phungthar 1, Saikor 0 da, 1-0 eina ngareophokluishitda, center line haophokkhavai Mister Akui, team captain Saikor na nganingda lei, ishi Saikor pashi ning masuida paina, atam vātkar phuiya, atam vātkar phuiya. Number center line haophokluishithaira, Saikorwui 2 and 1, 21. Mitaluishitlaga number 7 li mishangluishithaira, team captain mathālāk kahai through ball akha, number 47, 47 li mitaluishithaira kha, 2 and 2, 22, L Phungthar na clear out sāluishitda, throw hi jersey number 47, 47, pass to 66, back ball to 47, 47 na 8 li mitaluishithaira, 8, 25 na receive sākhuilaga, 25 na mathālāk kahai, tālāk eina, tālāk eina shot khuiya kha, kala shilāk eina out shokthuida, goal kick hi L Phungthar wui, jersey number 27, 27, Mister Yuraiho Ramsam, khuikhavai ngaranluishitda lei. Team khaninina mathālāk eina ngareomida lei, spirit leilāk eina, spirit leilāk eina ngareomida khalei hi theilaga, ningyāng changkhat tei team khaninili, Saikorwui number 2 and 1, 21, keeper li pass mila, keeper li yangkhuilaga pass miluishithaira, number left defender, left defender, Saikorwui 2 and 5, 25, 25 to 3 and 3, left winger li mishokluishithaira, 33, Mister Yokmi, pass to jersey number 8, back ball, back ball sālaga, Mister Yokmi na intercept sākhuilaga, L Phungthar wui 20, 20, mathālāk kahai crossing luishithaira, kaphang lamchangli, number offside da hithāda. Free kick akha, free kick akha, Saikorwui number na samphangluishitda lei. Saikorwui number na kathak tāmikahai ball chi center line li number head, number 47 Ngarancham to Mister Akui, Akui li pass mitaluishithaira, Akui jersey number 4, L Phungthar, ngapairoklaga, 4 L Phungthar pass miss pass sāluishithaira, Mister Akui na singungda khalei ball chi, goal phei lamchangli, mathālāk kahai, mathālāk kahai cross sāi, mathālāk kahai crossing wui kha, mi maleisālāk thukida, out shokthuiluishithaira, goal kick chance hi, goal penalty chance hi L Chungtharwui, L Chungtharwui number na khuikhavai ngarānluishitda lei. L Chungtharwui defender na kathak khayangmiluishitda lei. Center line kala Saikorwui side back, Mister Mayakhui, control sākhuipai sāya kha, number na clear sāluishitlaga arui 11 na singda phungkhavai sāya kha, Saikorwui defender solid sālāk eina leihaokida number 4 na intercept sākhuilaga pass, number Saikor, Saikorwui 3 and 3, 33, 33 na singphungda lei Saikor, singda mamān, singda mamānlaga number 7, Mister Akuili mitāluishitda aruila 33, mathālāk kahai, Mister Yokmi na mathālāk kahai pass mishoka kha, ball chida khapang na zathaokida out shokthuiluishithaida, goal kick chance hi, goal kick chance hi, number defender, L Chungtharwui defender na khuikhavai ngarānluishitda lei. L Phungtharwui, L Phungtharwui defender, defender na kathak khayangmikahai ball chi number 2 and 5, Saikor head, number line li, number 3 and 3, 33, Saikor head, head sālaga line cross masāngasakla aruila L Phungtharna kathak khayangluishitda lei. Saikorwui side li arui Saikorwui number na singphungda lei. Center line li number 10, back ball to jersey number Ringam, jersey number 8, Saikorli milaga ithumwui mashun makhui yangmei center referee Mister Tamayo Rakuina apāng kick the ball, not by hand, yes to leg da hithāda handball zuluishithaida, handball zuluishithaida, free kick hi Mister Hongreiwung, jersey number 1 and 4, 14 na khuikhavai ngarānluishitda lei L Phungthar. L Phungtharwui jersey number 14 na mathālāk eina kathak zangluishitda lei, goal phei lamchangwui number keeper Machuk, Mister Machuk Leison, jersey number 1, Saikor keeper na yonkhuilaga kathak khayangmikahai ball chi center line kāntālaga L Phungtharwui side vang rāzatda lei ball hi L Phungtharwui number na singphungluishitda lei, L Phungtharwui number kapta mikahai ball chi jersey number Saikorwui, jersey number 2 and 3, 23, defender, left defender na clear out sāluishithaida, throw in hi, throw in hi jersey number 2, 7, 27. Saikorwui jersey number 27 na khuikhavai ngarānluishitda lei, Mister Yuehor Ramson na throw khuimiluishitlaga 20 li miluishitda, 20, 25, 9 ngapaingaroklaga out shokthuikahai ball chi, throw hi Saikorwui number throw, throw li khayon, khangui, khalang, khalei chiwui vang, re-throw hi L Phungtharwui, jersey number 1 and 4, 14, Mister Mayakhuina khuikhavai ngarānluishitda lei. Sangmayang Sports Association bingwui units, units kachiva ithum Saikor kala L Phungthar first match ngareoda khaleina. Ithum unit saikora, nashi units, nashi team mangareomana da ithum makatom marei kaji masāila, ithum khokkha sāda katom mingarumsersa. Nashi units, ishi units mangareosālala katom mingarumsersa kaji hi units katongli kapong sāna. Kala kakatom chi ithum bad negative comments eina maningla positive vibes eina katom milaga team khaninili cheer up sāmisa kaji hi yarui, yarui kala units kachivali kapong sāna. Goal kick hi, goal kick hi L Phungtharwui keeper Mister Nayokbamna khuikhavai ngarānluishitda lei. Jersey number 20, control sākhuilaga, number block out sāluishithaida, number throw hi Saikorwui number na khuimiluishithaida, 3 and 3, 33, head, aruila awui chingkhui, head eina pass, Mister Akuili miya kha, Mister Hongreiwung, L Phungtharna clearance miluishitda, center line hor, da, number 33, Saikorna singphungda lei, Saikorwui jersey number 8, Mister Ringam, pass to jersey number 66 li miluishitlaga, number L Phungtharna intercept sākhuiluishithaida, kapta khami ball chi, jersey number 5, jersey number 5, Saikorwui jersey number 5, Mister Soichingna clear out sāluishithaida, L Phungtharwui, L Phungtharwui number na throw hi khuikhavai ngarānluishitda lei, 2 and 2, 22. Mister Tuishim Horam, L Phungtharwui Mister Tuishim Horamna khuikhavai ngarānluishitda lei. Throw hi 11 li miluishita. Number, Saikorwui number na control sākhuilaga clearance miluishithaira. Number kapshok khami ball chi Mister Mayakhui line cross masākhavai sāya kha, kala shilāk eina cross sāluishithaida. Oh, throw in hi jersey number 21. Saikorwui 21 throw to Mister Akui. Mister Akui na singphungdalei, team captain Saikor. Minus pass, minus pass sāluishitlaga number 25, 25, line kaptam luishita kha. Line kaptam luishita kha, kala shilāk eina out shokthuiluishithaida. Kapangnaoda out shokthuiluishithaida. Goal kick chance hi L Phungtharna khuikhavai ngarānluishitdalei. L Phungtharwui jersey number 27, 27. Mister Yureho Ramsanna goal kick chance hi khuikhavai ngarānlei. 27, Mister Yureho. Kathakshang khami ball chi Saikorwui number na intercept sākhuilaga, singda phungkahai ball chi number 10 li pass mithaiya kha, number keeper, L Phungtharwui keeper, Mister Ngayopamna yonkhuilaga kathakshang khavai ngarānluishitdalei. L Phungtharwui medic, L Phungtharwui medic Kathakhui lungli field li report sāmilu. Arui Saikor first match hi Saikor versus L Phungthar na ngareoda khaleina, hiwui lungli. Second half ngareophungda khaleina, hiwui lungli score line li L Phungthar 1, Saikor 0 da, 1-0 eina score line li zatda khaleina. Hiwui mathangli second match ngareokhuida khalei team khaninili hithāda kachitei kachā chāluishitdalei kaja. Ini khaninina player list chi Kathakhui lungli announcing booth hili kharāmikhavai kaji hi saklāk eina hodalei. Kala match hi kupai khareoda second match hi Kathakhui lungli khuikahaora, chieina team khaninina ready sāmisālu kaji hi hāngluishitdalei. Laluishida hithāda kachitei kachā sādalei, first match hi kupai khareoda second match hi khuikahaoki kajina, chieina second match hi Ngamlang versus Sirarakhongna ngareomira, chieina team khaninina Kathakhui lungli player list chi announcing booth hili khuirāmikhavai kaji hi kachā sādalei, kala Kathakhui lungli second match hi khuikāluihaora, chieina team khaninina ready eina leimisālu. Throw hi L Phungtharwui jersey number 27, 27, Mister Yurehor Ramsanna. L Phungtharwui 27, Mister Yurehorna throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei, throw to Mister Mayakhui, pass, miss pass sāhaida. Saikorwui Mister Akhui team captain na singphungdalei, singphungda khalei ball chi mi akha khanili cut sākhuilaga pass mishokpai sāhai kha number, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Ithumwui mashun makhui yangmeina, nawui chi yonngaira, nawui chi lāngaira da hithāda free kick akha L Phungtharna samphangluishitdalei. Team khanini player sāhaokida, player sāhaokida. Free kick hi thaklāk eina khuiluishitlaga Mister Mayakhuili mithāluishita, number Mayakhuina mathālāk kahai, mathālāk kahai. Crossing ngai, jersey number 11. L Phungtharwui jersey number 11, Mister Lanni K Changnaona head eina mathālāk kahai goal attempt sāi kha, khachuina na kaokida out shokthuiluishithaida. Goal kick hi number keeper na miluishitlaga out shokluishithaida. Throw in hi L Phungtharna samphangluishitlei. L Phungtharwui jersey number 22, Mister Tuishim Horamna khuikhavai ngarāluishitlei. Second half. Atam tāmamānluda. Atamna ngachang sangmamānluda. Additional time. Second half wui additional time hi 3 minutes. Additional time 3 minutes midalei. Team khanini lungsanmeida, pingmeida, pangmeida ngaraolu. 3 minutes hili score sākhuikhavai sālu hi team khaninili wish kasāna. Arui arui L Phungtharwui side vak, L Phungtharwui number na singphunglei, kapshangmi kahai ball chi, number just control sālaga, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha, center line, center line wui eina khuikhavai ngarāluishitlei. Second match wui vang, second match wui vang, Sirarakhongwui player list. Sirarakhongwui player list. Kathak eina rāmisanghaolu. Throw hi jersey number 8, Mister Ringam Saikor. Saikorwui Mister Ringamna khuikhavai ngarāluishitlei. L Phungtharwui side vak, Mister Ringamna 7, Mister Akuili throw miya kha, number 9 intercept sākhuilei. L Phungtharwui number na kathak shangmi kahai ball chi center line li. Saikorwui number na intercept sākhuilei. Saikorwui number 2 and 121, pass to jersey number 7, Mister Akui. Akui back ball to jersey number 2 and 121, 21 to 7, line khuida phungkahai ball chi out shokthuiluishithaida, out shokthuiluishithaida, throw in hi L Phungtharwui, L Phungtharwui mi kashok kazang lei. L Phungtharwui, L Phungtharwui number 14, number 1, 4, 14 out, number 1, 5, 15 in da. Mathāmeithui ya kashok haira, kala mathāmeithui chi L Phungtharwui jersey number 1, 5, 15, Mister Somilan K Chahaonao zangluishithaira, yarui pāng phemisa, yarui apāng phemisa. Number throw hi Saikorwui number na mathālāk kahai throw khuimi kha head out sāluishithaida goal kick chance hi L Phungtharwui number na khuikhavai ngarāluishitlei. L Phungtharwui number 2 and 7, 27, Mister Yurihor Ramson na khuikhavai ngarāluishitlei. Mister Yurihor, L Phungthar yangkazakzak khuilaga kathak shangkhami ball chi jersey number 4, Saikorna intercept sākhuilaga arui arui L Phungtharwui side vak ngareo zatlei. L Phungthar, L Phungtharwui jersey number, kala Mister Ringam, Saikorna intercept sākhuilaga, Saikorna line phungtāluishithaira, Saikorwui number 8, Mister Ringamna singphungda khalei ball chi out. Out shokluishithaida. Goal kick hi, goal kick hi L Phungtharna khuikhavai ngarāluishitlei. Lamlang versus Sirarakhong. Second match hi Lamlang versus Sirarakhong. Lamlang versus Sirarakhong na ngareomira, chieina team khanina khavao khoni shāda leiakhava, khavao khoni shāda leiakhava, volleyball court li report sāmihaolu, ningshilākra. Atam hi khangareo khangahān sāhaokida. First match, 58 kashunga Golden Jubilee SSA, Golden Jubilee wui first match hi Saikor versus L Phungthar ngareolaga score line li L Phungthar 1, Saikor 0 da L Phungtharna maikhayā samphanghaira. Kala team khaninina, team khaninina spirit leilāk eina ngareomi kahai chiwui vang, yarui ningyāng khaung sāda team khaninili, team khaniniwui vang apāng kaphemisa, panglāk eina yaruili. Ningshilāk eina team khaninili spirit leilāk eina ngareomi kahai chiwui vang.